สวัสดีครับได้ยินเสียงไหมครับสักครู่นะครับโอเคโอ้วันนี้มาซะดึกเลยเอาละคืนนี้เราจะมาดูแพท Path of Exile กันนะผมก็ได้เปิดเขาเรียกว่าอะไรอวตาร VTuber มาเป็นตัวแทนในช่องนี้ผมไม่อยากเปิดกล้องแล้วเอาเจ้าตัวนี้เป็นตัวแทนผมเลยแล้วกันนะสลามสลามโอเคอย่าลืมไปดูในทวิตด้วยนะครับเพื่อเอาของดรอป รออีก24 นาทีเนาะยังบั๊กอยู่เลย เอ๊ะผมแก้ไงสักครู่นะโอ้ไลท์หลุดโอเคโทษทีครับลีกนี้ชื่อ Crucible นะครับความพิเศษมันอยู่ตรงที่ว่าไม่รู้แพทอะไรล่วงหน้าเลย เอ๊ะเราดูแพท22 นาทีผมกำลังคิดอยู่ว่าจะสตาร์ทบิลด้วยอะไรดี ที่แบบว่ามาหาเงินแบบไวๆต้นเกมเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับเพราะค่าเงินต้นเกมนี่เก็บไว้นี่ถูกมาก
เพิ่มเสียงเบราว์เซอร์แป๊บ โอเค ไม่ชัดเนาะคงชัดแหละ สักครู่นะครับ งานจะได้เริ่ม พอแพท3.21เนี่ย พอแพท3.21เขาเรียกว่าอะไรอะแพทนี้จบปั๊บ ก็จะเป็นงาน Exile Con และในงานนั้นนะครับ ก็จะมีการโชว์เกม Path of Exile ภาค 2 และประกาศภาคเสริม 3.22 อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้า Path of Exile 2 ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะได้เล่น Path of Exile 2 ปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้า ขอให้มาไวๆอย่าลืมเข้าไปดูในทวิตด้วยนะครับ มีดอกปีก ก็ดูแล้วไม่พอนะฮะ ก็เชื่อมต่อ ลิงก์ทวิตกับตัวผ่านเว็บไซต์ในเว็บ GDG นะครับ แจกปีกกันทุกงานเลย รอบนี้ก็ไม่เว้น ผมเดาว่าภาคเนี้ยไอจะเรียกว่าภาคนี้ไหม ก็เรียกว่าส่วนเสริม 3.21 ที่กำลังจะมาวันที่ 7 นี้นะครับ ก็เอ่อพูดว่าไงดีอะเขาบอกว่าปรับบาลานซ์น้อยจะมาดูอีกทีหนึ่งเขาบอกไม่ค่อยจะเนิร์ฟอะไรแบบเป็นชิ้นเขาเรียกอะไรแบบไม่หนักมากหรืออาจจะได้เห็นบิวใหม่ๆเพลงชวนง่วงมากเลย นะเราไปทำอะไรรอกันดีกว่าผมเข้าเกมรอเดี๋ยวแบบไปลงแมปเล่นๆมานั่งดูนับตัวเลขแล้วมันง่วงนะเดี๋ยวคุยกับคนใน Discord ดีกว่าผมมีเพื่อนเล่นอยู่2 คนแต่เขายังไม่มาโอเคอืมเดี๋ยวผมเข้าเกมไปเล่นแป๊บหนึ่งดีกว่าอ๋อใช่ผมลืมไปเกมมันรีสตาร์ทอยู่ตอนนี้สงสัยต้องรอจบไลฟ์ถึงจะเข้าไปเล่นได้เดี๋ยวน่าจะประกาศแพ็คเติมเงินใหม่นี่ครับมีโหลดแพทแล้ว300 เมกน่าจะเข้าไปเล่นตอนที่ยังไม่ได้น่าจะรีสตาร์ทเซิร์ฟเวอร์อยู่โคตรง่วงเลยอะ
เดี๋ยวหน่อยครับลูกเพจนะรอไลฟ์อีก15 นาทีแล้วก็ดูเล่น QE ไปก่อนGeneral คายไม่น่าสนใจนะแบบแต่ไม่ได้เล่นแบบว่าปั่นศพแล้วน่าจะใช้รองเท้าในการเสกศพขึ้นมาแทนอ้าวตัวเกมดู14 นาทีเดี๋ยวผมลองตัวละครดูเลยเอ้าทำไมเข้าแล้วหลุดทำไมช่วงนี้อากาศร้อนนะบ้านใครฝนตกบ้างเอ๊ะเปลี่ยนแมปแล้วหลุดตลอดเลยอะเกิดอะไรขึ้นเอ้าดูไลฟ์ทำอย่างอื่นไปก่อนดีกว่า โอ้ใช่ผมลืมพูดเรื่องนี้ไงคุยเรื่องนี้ว่ะอ่าชื่อลีกใช่ไหมชื่อลีกว่าอะไรนะ Crucible ที่ผมไปหามามันแปลว่าเบ้าหลอมอะและภาพที่โชว์เคสมาเบื้องต้นเบ้าหลอมแล้วหลอมอาวุธเนี่ยอืมออฟอาวุธเนี่ยมโนละเริ่มมโนละมโนแพทก่อนนะชื่ออะไรนะเราทำให้เราคิดว่าเบ้าหลอมเนี่ยคิดว่าไปเป็นลีบประมาณไหนอืม ทำอาวุธอะหลอมอาวุธขึ้นมาอย่างเงี้ยทำออกขึ้นมาเองนี่ปะอืมน่าสนใจนะทำอาวุธขึ้นมาเองเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบบิวแปลกๆขึ้นมาบิวแปลกๆไอ้คำว่าบิวนิยามคำว่าบิวแปลกๆนี่คือแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าไม่ใช่แบบบิวที่เราเห็นแบบทั่วไปอะไรเงี้ยครับเป็นแบบว่าต้องใช้ของครับชื่อบรรทัดเฉพาะแบบว่าเปลี่ยนจากสมมุตินะฮะอาจจะไม่มีจริงก็ได้เปลี่ยนจากคอนเวิร์ตธาตุไปเป็นธาตุเคออส100%เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับไอ้ลีก ปัจจุบันเนี้ยยังมีแหวนที่คอนเวิร์ตจากธาตุครับไปเป็นเคออส100%์
อาจจะมีบรรทัดแปลกๆแบบนั้นขึ้นมาก็ได้บรรทัดแปลกๆทุกคนจะทำแบบว่าเฟนซี่ชาร์ตเพิ่มขึ้นได้เยอะปกติก็3สูงสุด10ก็เป็น15บ้าบอนะ คิดได้ไงผมเลยคิดได้ยังไง10 นาที PoE 2เขาบอกว่าจะย้ายพวกของไปได้เดี๋ยวไปย้ายเขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเกมมั้งใช่ใช่ตอนนี้ก็เรียกว่าย้ายพนักงาน PoE ไปทำ PoE 2ฮะลีกปัจจุบันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายรีบเร่งมือละเดี๋ยวไม่ทันคู่แข่งผมเยอะสวัสดีนะครับสวัสดีนะฮะอีก9 นาทีครับรอบนี้8นะฮะไม่บอกแพทล่วงหน้าก็อย่าลืมไปดูในทวิตด้วยนะครับมีดอกปีกดูของสตรีมเมอร์ที่เล่น PoE ครับอย่างเช่นทิกซาเลียนนะดอกปีกคืนนี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพอสิ้นสุดก็หมดไลฟ์ก็น่าจะไม่ดรอปแล้วอีกประมาณ12 ชั่วโมงครับที่ปล่อยให้ดรอปดู45 นาทีครับคนไหนก็ได้ดูผมก็ได้แต่ผมไม่ดรอปปีกให้นะไม่ดรอปการ์ดด้วยอันนี้มุก 8 นาทีคุยเรื่องอะไรอีกันมีอะไรคุยมั่งอ่ะอ๋อวีทูเบอร์นี่เขาต้องแบบว่าตั้งชื่อให้ตัว V ใช่ไหมตัววีทูเบอร์ใช่ไหมชื่อช่องก็ได้นูโดอ่ะยาวๆเลยอะตัวโอยาวอ่ะ7 นาทีครับผมไปตั้งดีเลย์เยอะเหรอม20 วิโอเคได้อยู่แหละใช่ใช่ยูนิคใหม่แหวนที่เมื่อกี้บอกไปนะฮะที่บอกว่าดรอปจากในตัวลีกของลีกนี้นะปัจจุบันนะ3.20เหมือนเขาบอกว่ายูนิคแหวนนั้นที่เปลี่ยนจากค่าเอลเมนต์ไปเป็นเคออสคอนเวิร์ตแบบ100%นะครับน่าจะไม่เอามาด้วยเพราะแหวนมันดีเกินไปใช่ครับคอนเวิร์ตมาเป็นท่าเคออส100%เลยอย่างคุ้ม
โทษทีเก้าอี้ลั่น5 นาทีภาค 2พูดถึง PoE ภาค 2เนี่ยครับก็เห็นว่ามีอาวุธอะไรนะธนูไม่ใช่ธนูหน้าไม้กระหอกเพิ่มเข้ามาน่าเล่นนะฮะอาวุธใหม่หน้าไม้กับหอกของภาค PoE 2ที่ผมดูเนี่ยก็คงมีบิวใหม่ให้ลองแต่พูดถึงภาค 2นะครับถ้าแบบเขาเปลี่ยนตัวเกมมันน่าจะใช่ตัวเกมเก่ามั้งแต่มาทีหนึ่งเนี่ยเขาจะมาแบบกี่แชปเตอร์ดีกว่ามีอะไรให้ทำบ้างอะไรเงี้ยขอให้แบบมีของให้ทำเยอะๆไม่นั้นคู่แข่งนะอีกเกมหนึ่งนะเขาก็เอาผู้เล่นไปหมดฐานผู้เล่นอีกเกมหนึ่งนี่เขาก็สูงเหมือนกันเกมอะไรเกมเดียโบ3 นาทีนะโมเดลเป็นไงบ้างฮะโบลิ่งเรียกโบลิ่งไหมเรียกสลามดีกว่าโบลิ่งมันอีกเกมหนึ่งนะเรียกสลามคลาสสิกสลามมีผมด้วยแปลกปะพอดีทิ้งกายหยาบแล้วไม่อยากเป็นนะมันเป็นสลามเนี่ยละทิ้งกายหยาบมาเป็นสลามเนี่ยทำไมถึงเอาอวตารนี้ใช่ไหมเพราะผมชอบอะไรที่มันน่ารักนั่นแหละแค่นั้นแหละง่ายๆยังไม่อยากได้ร่างมนุษย์ตอนนี้เอาสลามไปก่อนแล้วกันสลามน่ารักดีมันดึงๆดูนะนี่พยายามสุดแล้วนะเด้งได้แค่นี้ตายหัวแล้วสลามมีผมเคยเห็นหรือเปล่าหาเรื่องพูดไปทั่วตอนนี้รอเขาประกาศแทนอย่างเดียวเลยเขาบอกเขาเนิร์ฟนิดเดียวเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าเนิร์ฟอะไรบ้างดีกว่าไอ้เขามานิดเดียวของเขานี่แบบไม่เนิร์ฟอะไรเลยก็มีนะอ๋อใช่มอนเจ้าปัญหาเนมิสิตอาร์คเนมิสิตก็ปัจจุบันก็คงแบบว่าแพทนี้ก็ทำได้ดีแล้วนะเรื่องบั๊กอะไรพวกนี้ก็ดีขึ้นนะตายบ่อยขึ้นนะเหมือนเดิมปรับยังไงก็ตายเหมือนเดิมปรับไงเล่นแล้วก็ตายออกกำลังกายสายไปเลยดึง
ล้แล้วอีก50 วิครับขยับเมื่อยคอ ถ้าผมมีเงินแล้วผมก็ไปทำตัวละครดีๆเอามาได้ดีนี่ก็ดีแล้วผมก็ชอบส่งส่งผมเกลียวแบบตัวละครเนี่ยแบบร้องโอ้ผมทำเสียงดังไม่ได้ดึกแล้ว Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games. Thanks for joining us for today's live stream as we unveil Path of Exile Crucible, which launches on April 7th on PC and Mac and on April 12th on console. Twitch drops are enabled on today's live stream, so make sure you follow the instructions below in order to claim your Sphinx wings. Speaking of live streams, this is our last dedicated Path of Exile 1 announcement stream for around 6 months. That's because our 3.22 expansion announcement will occur during the ExileCon livestream in late July. Set yourself a reminder to tune in because we'll also be unveiling massive amounts of information about Path of Exile 2, including revealing the date that its beta will start. Okay, back to today's livestream. Here's what you can expect. We'll start with the trailer for Crucible, followed by a deep dive on the League itself. Then we'll cover this expansion's endgame improvements, including the introduction of Atlas gateways and revamps to both Breach and Abyss leagues. We'll discuss changes to Path of Exile's balance metagame, including changes to the passive skill tree, its masteries, an overhaul of the Saboteur and Pathfinder Ascendancy classes, 9 powerful new Val skills, and some of the new unique items you can build around. เขาไม่มีสกิลใหม่มาหลายแพทเลยครับพวกซัมมอนตั้งแต่ extension แบบลีกระเบิด The live stream will then conclude with a Q&A session between Ziggy D and me. เขาไม่เอาสกิลให้ซัมมอนใหม่เลย Twitch chat. After the live stream, we'll drop the full patch notes. อันนี้ก็เพิ่มสกิลวาว With the trailer for Path of Exile Crucible. นะดูเทรลเลอร์กันดีกว่า Hail, one of many. Eons ago, my kind walked the molten surface of this world. Now, we seek a champion. Wow. You must endure the heat of the crucible. ผมปรับภาพไปชัดนะ Unlike any Raycast has ever seen. นี่ครับที่บอกว่ามีคราฟจริงด้วยนะเรียกแล้วก็คราฟเมื่อกี้เป็นของยูนิคนี่คราฟได้ด้วยเหรอ And bring obliteration. โอ้เหมือนริชัวเลยอะสกิลใหม่อุ้ยอบิทรีเวิร์กปีดแบบใหม่รีเวิร์กอะไรเล่นแบบใหม่แอดลาสมัตเตอรี่ปรับมัตเตอรี่ด้วยเหรอซัมโบเทสอุ้ยตื่นเต้นแล้วสิมีเข็นอะไรปะสุกหน้านี่มัตเตอรี่กับไอ้อาวุธคราฟโคตรน่าสนใจอ่ะแปลกมากเลยเหมือนริชัวเลย Path of Exile Crucible, you'll learn about an ancient เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นการตีอาวุธ shaped the primordial surface of Rayclass. มโนเก่ง In this league, you will earn the ability to forge their power onto your weapons. And what form does that power take? In an iconically Path of Exile way, it's the ability to imbue your weapons with their own passive skill trees. These crucible trees can have quite an impact. เป็นสกิลทรีเหรอ For example,
In addition to the regular mods on this bow, โอ้ its มีเพิ่ม crucible ข้างล่าง tree ใหม่ grants เหรอ additional physical อ๋อ damage, บรรทัดแยก physical เลย to เหรอ chaos conversion, the Master Fletcher notable passive, improved grace effect, อ๋อ and ไม่ใช่ level ไม่ 10 ใช่ lesser อัน multiple นี้คือที่มันติดอยู่ projectiles. แล้วที่อาวุธ While this is certainly a decent tree to get, it's not even the maximum depth and could be even more optimized for อย่า your บอก build. พิเศษดีกว่า In order to forge these powerful ฟัง trees ไม่รู้เรื่อง onto your โทษที weapons, you'll need to complete crucible encounters. There's one in each area. น่าจะเป็นออฟฟิ Each เศษนะ encounter takes place ต้อง in ไป a ที่ crucible area forge. As you แล้ว approach the forge, you'll have the choice of which of your equipped weapons you want to focus on. This can include ones with เลื an อกอาวุธ alternate weapon swap if you want to improve one you're not currently using. อ๋อ After เลือกเสร็จ selecting a อ๋อ weapon, you check whether แล้ว the ก็เลือก crucible forge to spawn monsters. เลือกแล้วก็จะส The ปอน more มอน you เตอร์ check ขึ้น the มา more dangerous and rewarding the encounter becomes. แล้วก็จะทำแล้วก็จะเปลี่ยนอาวุธนั้นเป็นออฟนั้นแล้วจะเพิ่มบรรทัดไปในอาวุธ fearsome foes that grant even more experience for your ใช่ crucible ใช่ mastery. มันจะเข้าไปข้างใน Being able to ramp up the difficulty of the encounters is a อ๋อ double-edged ผมเข้าใจ sword. แล้ว While it gives you the เลือก opportunity อาวุธ to ขึ้นมา encounter หนึ่งอย่าง progress เสร็จแล้ว in เราก็ crucible crafting projects, it comes with ทำการเลือกออฟ significant ให้ risks มัน to จ character. นกว่าจะเสร็จ It's easy to accidentally overwhelm yourself and make an encounter that is too dangerous. มันก็จะเก่ง Channel เรื่อย carefully and adapt to what your พอ character เสร็จ is ปั๊บมันก็ capable จะให้มาเลย of. When you first find a weapon, ถ้าคุณ it สู้ doesn't แพ้ have a ออฟ มันก็ crucible น่าจะ tree แบบ unlocked. ไม่น่ามันก็หายไปเลย The weapon of crucible สคริป encounters will unlock and reveal its tree, as well as allocating the first skill. You can only allocate one skill at each tree depth, so you'll need to decide which path through the tree is best อื for your build. มโอ้โหวิวกระจาย As you get deeper into a tree, more and more experience is required to unlock skills. อื้อหือ The final depths can take เหมือนใน quite นั่นแหละ an ลีกเลยนะ investment and can only be found rarely on endgame items, but ใช่ also แล้ว have some of the most powerful อันนี้ properties. ก็เก็บไว้อีกแล้ว For example, this wand has 2 depth 5 skills อัน to นี้ choose มี from. มีออฟให้ One of ด้วย them allows Oh. all damage from your freezing pulse and Eye of Winter skills to poison, Oh. and the other allows various brands Wow. to be attached to your นี่ summon ไง reaper. There are many such modifiers to skills Hiểu that will mày. enable very interesting build แน่นอน combinations. ไอ้เหี้ย In addition to all types of weapons, Summon shields Reaper. can also be empowered with their own crucible trees. Here's a relatively simple Oh. low-level example. It gets a bit crazier as you โอ้ approach สุ the ดยอด end. เลย เพิ่มคุณภาพ Speaking of the endgame, in endgame crucible encounters, you'll occasionally find igneous geodes, currency items that can be idea ใหม่ครั cracked บ open to reveal a primeval remnant. This is a map-like item that grants access to the เอ้ย Forge of the เปิด Titans, มา the มันเป็นเปิด culmination เหรอ of the โอ้ crucible โห journey. possible These primeval remnants always generate as rare items. Half of their mods are upsides and half are downsides. The upsides generally increase the rewards of the area or add special crafting options. For example, causing monsters to drop divination cards or magmatic ore, a form of tradable itemized crucible tree experience. The เอาไปใส่แน่ downsides เลย are quite punitive เอาไปใส่ใน compared to most in-game maps. ในเสานั้นนะ Ideally, you want to find a primeval remnant that is really rewarding upsides alongside downsides you can อื handle. ม If you don't think you'll survive a visit to the Forge of the Titans, trade the remnant away to someone else and gamble on cracking open another geode. เกลียดคำว่า gamble มากเลย If you survive and manage to reach the end of the area, you'll find the aforementioned forge, which allows you to merge crucible trees on 2 items together. The way this process works is that you provide 2 items of the same class. For มาใส่ example, ได้ a pair of bows, a pair of shields, or a pair of one-hand axes. One of these อย่า items บ will อก be ว่ารวม melted อ่ะ down and applied to the other, which will keep its regular properties. Their crucible trees will be merged together in an unpredictable way, taking บ้า elements of บ each อ one. This is a little reminiscent of how recombinators applied to item mods, taking parts of each crucible โอ้ย tree มัน and มีข้อ merging เสีย them ด้วยนี่ together, as well as randomly upgrading, downgrading, or mutating มัน skills ไม่ on ได้ the มีข้อดี resulting มันมี tree. ข้อเสียด้วย เมื่อกี้ While เห็น this ติดลบอยู่ process can create some really powerful trees if you get skills you wanted from both items, it can also completely wreck your precious trees. So take care choosing which you risk combining. มีรีด้วย ทำลายได้ Also, like recombinators, there are ways to manipulate the system to improve your odds at getting certain outcomes. อาวุธหายครับ For example, ทำใหม่ any ครับ skills that have been งานเข้า allocated มี are อันเดียว more likely to show up in the resulting crucible tree. อ๋อนั่นไงชี้ลงคือติดลม By default, you can only เอ้ย add คุณ crucible นะ trees เนี่ย from unique มีคน items. เติมเยอะๆแล้ว But it's ทำได้ possible นะ to เนี่ย get a mod on the Forge of the Titans Oh, map yeah, that fun. allows you to imbue a unique item with a crucible tree, which can Oh, then yeah, be what leveled up unique via idea? regular crucible Really? encounters. To combine crucible trees on unique items together, you'll want to find a crystalline geode and crack it open to reveal the secret higher level Yeah, version of the that's Forge of the Titans. I probably shouldn't say too much about it, but it will let you do some interesting things with crucible trees. There's an important thing to note about crucible trees on unique แปลก weapons. In addition to being much harder to unlock, there's a special มัน rule ใช้ about มัน how they มัน can มัน be ใส่ของยู combined. นิคก็ได้ A unique weapon must be combined with another copy of the same unique weapon to merge their trees together. Because this destroys one copy, getting a good ดู crucible ไม่ทัน tree นะ on a unique weapon makes เดี๋ยว it ค่อยดูอีกรอบใน insanely รายละเอียด valuable. It may also raise the trade value of all unique weapons by quite a lot, as players sacrifice them trying to create perfect crucible trees.
Occasionally, you'll find a Crucible passive skill tree with a special skill that indicates that the item will sell to vendors for a specific item in addition to its regular sale price. These vendor skills usually occur relatively deeply in the tree, so take some effort to allocate, but usually don't block เซล skill แล้ว choices ได้ you make when DIY leveling the off item up for use. The presence เอา of ไป these ขายแล้ว skills ได้ DIY presents you off an เหรอ interesting choice about ใช่ whether you want to use the item or sell it พี่ for a มีประ vendor. ธานนี้ด้วย Whether you ผม want รับ to ซื้อ spend ผม your รับซื้อ Crucible 10 experience 14 either ไม่อั้นครับ leveling new trees to hunt for good skills, ค leveling รับ up items to use, or รับซื้อ leveling ครับ up รับซื้อ items ครับ to sell. Crucible also รับ features ซื้อประ its ทัด own นี้ครับ unique items you can earn. For example, El Abin's Visage, a unique helmet, is special in that it's the อันนี้ only unique ใหม่ helmet piece other than shields that can receive Crucible passive ไม่เท่าไหร่ skill นะ trees. Wearing it allows you to double down on certain properties that are only available พาส through ซีฟ these ทรี trees. เฉย There are several other unique items exclusive to Crucible for you to discover in this league. ไม่เท่าไหร่ Crucible is a dual combat crafting league with a focus on encounter difficulty scaling เพื่อแลกบรรทัดพาสซีฟอันเดียวใน with a power level that ใน we've never ต้นไม้ seen. เอ้ยส Without กิล doubt, พาสซีฟ some นี่ of Path of Exile's most ใส่หมวกอันนี้ powerful ไม่น่าจะ weapons คุ้ม will เท่า be ไหร่ forged in Crucible. We can't wait to see what you manage เก่า to นะ create. อาจจะดีแหละ Like all recent Path of Exile expansions, Crucible includes a lot of changes with the goal of improving Path of Exile's เกม endgame. ว่ะนาน เองเกมใหม่อะ One Yeah. area we wanted to address was mobility on the Atlas passive tree. Often, you'll find yourself in a situation where you want to specialize in leagues that are on entirely different sides of the ไม่ Atlas นะเห็น tree. เพิ่มมาด้าน Maybe ซ้าย you กับข want วา to focus on the type of altar that isn't near the leagues you have picked. To solve this, Path of Exile Crucible introduces Atlas อัพ gateways. ข้ามมาอีกซ้าย These เป็น are ขวา nodes that you อ๋อ can allocate on the Atlas tree that allow instant travel between ใช่ two ครับเพราะ locations. เพราะว่าถ้าเราจะเล่นแบบว่า Each allowing ฝั่ง travel สี from แดง one เนี่ย side of the tree to เราจะไป the right เล่น side ฝั่ง or สี vice versa. ด้านขวาไม่ได้เลย Each เนี่ย end of the gateway consumes one มัน Atlas แย่มาก skill เลย point to allocate, but will potentially Okay, save the you big large thing amounts อื of ม travel ถือว่า points. ดีนะ เพราะปกติเราอัพไปด้านซ้ายปั๊บเราแม่งแบบแต้มเทไปด้านซ้ายอย่างเดียวเลย In this expansion, we're targeting a ด้าน couple ขวา of ก็แบบ in-game leagues that have fallen behind other leagues on the Atlas tree. ปิด Let's รี start เวิร์ค with ครับ Breach. In the live version of Path of Exile, there are 5 tiers of Breach Stone. In Path of Exile Crucible, we're raising the area levels of Breach Stones to a much higher baseline level. 81 for elemental ones, 82 for physical, and 83 for chaos. Now that the regular Breach Stones are much higher level, we have retired charged, enriched, and pure Breach Stones. They will be converted to regular ones. We have also changed how flawless Breach Stones are acquired. อ๋อเดี๋ยวต้องขั้น Previously, you could only get them from Maven มี invitations, เอาอันกลาง or ออก prefer access ก็ to คือ the hardest มีแค่ breach อัน content to actually come from มี players. แค่อันแรกกับอันท้าย There are 2 ways to get flawless Breach พอ Stones. อัพปั๊บ Through blessings, เป็น which ท้าย are แน่ now นอน rarer as a result, ว้าว and for a skill on the Atlas tree. โอ้ บีถูกแน่เลย We've also improved the pacing of Breach encounters. ไม่จริง Previously, breaches felt pretty good early on, but quickly tapered off in density to the point where you wanted to abandon the breach because it just felt like not enough monsters were spawning. Our changes now keep breaches feeling dense throughout. ถ้ามันรีเวิร์กเนี่ยคือแบบว่าชาเลนจ์เนี่ยมันน่าจะมีให้ทำด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียม We've ตัว also นะฮะ reduced the duration of เล่น breaches บีด so that เยอะ there's constant monster pressure and you can get on with your mapping sooner. There are a whole bunch of other breach changes that you can read about in the patch notes, such as changes to the โจรครับ research safe house, breach scarabs, breach stones from Kirik missions, เขาเรียกว่าอะไร breach จูน harvest จูน crafting option, the fragment stash tab, divination ไอ้ cards, ที่ breach อัปเกรด unique items, atlas passives, and so on. We're also revamping Abyss มา in ที่ a อบิส similar มั่ง way. Abyssal depths now always contain an abyssal lich. Previously, the prevailing gameplay was to check the loading screen art of an abyssal depths to see if it contained a lich and bail out if it didn't. Now, the depths always contain a lich, removing the need for this มันแรน step. ดอมหา While the rate of encountering abyssal liches is unchanged, abyssal depths are rarer than before. However, abysses now have a chance to spawn a Stygian Spire in โอ้ขึ้นมา place ข้าง of บน their แล้ว normal chest, อ๋อไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้ว with jewels and other items you'd normally receive, as well as a โอ้ Stygian device. In addition, you're guaranteed to always get a 4-hole abyss เราไม่ต้องลงไป alongside ข้าง the ล่าง abyssal แล้ว depths. Previously, abyssal depths could ขึ้ only นมาหา spawn เลยละกัน after a single abyssal hole, which prevented you from getting full value from the abyss. The Lightless Legion notable passive has been replaced with a new skill which grants Stygian ชาเลนจ์ครับ Spires อย่าลืม and เล่น strong อาบิสด้วยนะ items with +1 to item level. มีแน่นอน This is intended to allow players to continue to be able to obtain item level 86 Stygian Vices and other base types as a reward for specializing in Abyss. The small passives leading up to this notable passive have also been replaced. อายอาบิส We've done a balanced pass on Abyssal Lich encounters to make them more appropriately difficult ก็ยัง relative ล to ง the อยู่นี่ current ว่า standard of endgame encounters. Abyss uniques have had some balanced attention also, and the details are in the patch notes. Overall, these changes should ensure you can play a wider variety of leagues in the endgame, both through being able to access them more easily and because Breach and Abyss now feel far more modern and competitive with other popular league content. A big goal of the Passive Crucible Battery expansion is to provide a lot of new เนี่ยแห ways ละ to build คืออะไร characters and to breathe new life into older builds.
To achieve this, we're doing two things. Firstly, we have created many more interesting options for one of Path of Exile's core build systems, the passive skill tree, by overhauling many of its masteries. Secondly, we have revamped two specific ascendancy classes. As we reviewed the masteries on Path of Exile's passive skill tree, we realized that a lot of the choices were rather bland and could be a lot more exciting. We went through the masteries one by one and tried to come up with as many interesting stats as we could, ignoring what was currently there. Once we had a short list of high-quality stats, we Mm-hmm. added in the existing ones that used to be on each mastery and picked the 6 best. All of the leftover ones have been saved for later or used in places like unique เอ items. ลเมนต์หลบ This process was performed on approximately half of the masteries on เขา the เรียกว่ากันอะไร tree, นะ initially targeting the ones that needed the attention the most. กับ Previously, เพ some จ masteries only had ตี 4 ประชิด options, so we've tried to increase as many as possible to 6 แล้วก็ options. อันนี้ We've also น่าจะ added เป็น a ถ้า couple จำ of ไม่ผิ new ดก็เป็น mastery types หล that บ we felt กับ were missing. หลบกับเกาะ Let's look at an example, the life mastery choices. You can see some of the interesting new options, such as the ability to manipulate your low life and full life thresholds, which allows you to more บรรทัดใหม่ effectively อะ use the damage while on full life support gem, ใช่ and many unique items. อันแร Getting ก a จะเป็น large increase to เลือดโล maximum ไหล life ไม่ when you ได้ have no life on จะ your ไม่ต่ำ body กว่า armor 55% not only works really well with อี a กอันหนึ่ whole งก็ lot ถ้า of เลือดเต็ม unique ไม่ได้ items, but ไม่ also สูงเกิน opens up new 90% prefix composition options Wow. for rare body ก็มี armors. 15% increase armor Here you เพิ่ can ม see เลือด the armor and energy shield mastery has more options available than แค่ before. เกาะเป็น The body other thing we armor focused on with this one is tying the mechanics together better. Instead of some being เรา about ต้อง armor รอ and ให้ some คน being คิด about บิวให้เรา energy แล้ว shield, เรา we've tried ไม่ to สามารถ make คิด sure อย่าง each นี้ really ไม่สามารถ emphasizes คิดได้แน่นอน both armor and energy shield. On the Leech Mastery, we've combined the 3 increased life mana and energy shield recovery stats into one choice that affects all of อ๋อ them. อันนี้มัตเตอ The รี่ดูด space เลือ we've ด freed up has been used to add some powerful new options, 100% such as a increase portion of your holy leech applying instantly. มันเอาไป The spell Lee suppression Shield ไม่ใช่เหรอ mastery also has many interesting options. Your chance to suppress spell damage becoming lucky Suppress is extremely useful before you've optimized your gear and haven't reached มีลัคกี้แล้วเหรอ The third Huh? option rewards you for stacking more than Lucky 100% spell suppression, which เฮ้ย previously had few เอาเรื่อง benefits. ลัค Now กี้ it's something you can plan your itemization around. While looking at masteries, we noted that there were some mechanics that didn't have enough passive tree support, so we decided to add some more options and passive skill choices for those mechanics. We also wanted to grant more access to certain types of masteries in specific parts of the passive skill tree. For example, in order to allow more access to the attack mastery, we've added an attack cluster by the Templar and one between the Ranger and Shadow. We wanted to create more access to other forms of recovery such as regen อ๋อ and มันให้ recoup, ฝั่งตรง so ข้าม we've มี added some ป new ระเภทเดี passive ยวกัน skill clusters. Note that there is now a new mastery called recovery. อืม We've also added more capacity for investment in Yeah, certain yeah, mechanics that we felt เล could เว be ลออ improved, ลิงก์ such เจ as ม link บวก skills, สอง stun mitigation, and marks. These mastery improvements and Really? passive tree changes are just some of the ones introduced in ก็ Path of ทำให้ Exile ไอ้นี่ไง Crucible. บวก We สอ look ง forward to your feedback Oh. and rest when you check out the passive skill tree next ขอ week. เชื่อมหน่อย เออ While going through ascendancy เอ้ย classes, เดี๋ยวนะ we ลิงก์เกม identified ลิงก์ two เกม that นี่มัน needed ต้อง work. ไอ้เหี้ย The สกิล Saboteur เจม and ลิงก์ไง Fighter. Both have been โอ้ significantly อะไรแล้ว changed in Path ส of กิล Exile ลิงก์ Crucible. ไง These ไม่ใช่ changes reinforce their respective identities while adding some new options to build around. ขอเชื่อมคุณ The นะ Saboteur is definitely the ascendancy class most aligned with traps and mines, but the old version of the Saboteur made it difficult to play anything but traps or mines. The new version has more builds available, including a whole new specialization, เก็บ triggers. สมัย There are 2 notable passives that help with this. ปรับใหม่เหรอ Like Clockwork grants you the increased cooldown recovery rate Saboteur stat, which is a pretty rare one. This is great for triggered spells as it indirectly increases their damage. This notable also makes your enemies have longer cooldowns, which can be useful in certain boss fights. For example, causing the Maven's memory game to occur less often. เนี่ยคูล The ดาวน์ Perfect Crime notable passive Oh, summons DOT 2 มัน trigger คิดไปได้เลย bots, which override the location of where a triggered spell Summon is ไง being cast, and instead causes it to trigger twice, อ๋อปรับ once อัน from นี้ each เพิ่ of ม their เพิ่ม locations. มอนคิดตันบอท The layout for the Saboteur's trap and mine ascendancy passives has changed, so that there aren't separate 4-pointers for traps and mines. ไม่งั้นเขาก็เล่นแต่ไซซามิกกับไฟแท็บอย่างเดียว เล่นอย่างอื่นไม่ได้เลย 4-pointer. ชิกเกอร์ We've also completely reworked Bomb Specialist to be specifically tied to ไป area ดู damage, รายละเอียด so แล้ว it's a ผม slightly จำ more อัน general เก่าไม่ skill. ได้ไม่ได้เล่นนานแล้ว Both gives you some area damage as well as some defense against incoming area damage against มี you. เพิ่มเอเรียดาเมจแล้วก็ The Pathfinder has been overdue Data for some me. attention, especially with recent features such as concoction skills that she could get the ability to specialize in. We also wanted the flask-themed ascendancy to have a เนี่ย proactive way of มัน improving ดีนะ life สกิลเนี่ย force แต่เห็น use. ปะแม่งกว่าจะคว้างแล้วออกลง Master พื้น Distiller allows น้ำตา you to จะไหล turn most of your skills into Style. concoction-like ไปลอง effects. เล่นอยู่ Master Surgeon now effectively gives all of your life flasks the enduring effect, previously only found ตอน on นี้ไม่ mana มีคนอัพเลย flasks. เขาอัพกันอย่าง Finally, แค่นี้ก็ both of the major ดี flask-themed branches now have Pop some mày à? form of flask charge อัน recovery. นี้รีเวิร์กใหม่
There are other improvements to the Path ถ้า rework ใหม่ ascendancy, แล้ว such as Nature's Reprisal, now interacting with Wither to improve all forms of your chaos damage, rather than just attack forms of it. Check out the Ascendant full นี่ details จะได้ on the จะได้ patches that will be จะได้ posted rework ด้วย after ใช่ไหม the เนี่ย live stream. Ascendant นี่บอกว่าโอ้หวานเจี๊ยบเลยยืมหน่อย Path of Exile Crucible introduces 9 new Val skills. Last expansion, there was an emphasis on Skill Val ใหม่ melee ฮะ skills. In ใครยัง Crucible, ใคร we're ใช้ making sure that many other types of builds get new skills to build around. Val skills let us introduce quite powerful effects that we couldn't normally give to a regular skill that can be used สกิล constantly. อะไรอะ They also implicitly act as a อ๋อ buff to ก็ the underlying skill. อ๋อห่อน้ำแข็งอะนะ Val เป็น Absolution วาล์ว upgrades one of your Sentinels of Absolution into an Apparition of Innocence. You can only have one apparition at once. เดี๋ยวนะ Just check out these มี massive วาล์ว AoE skills it เดี๋ยว uses. ไอ้นี่มันไอ้นี่อะไรนะอินโนเซนต์นี่เราใส่อินโนเซนต์ได้แล้วอะ Dark armor instantly encases you in ท่า ice, ตีเดียว preventing non-instant actions including movement, but granting massive damage reduction against hits. After a short duration, it also starts to regenerate your energy shield and ในที่สุด mana. เราก็เสกอินโนเซนต์ได้แล้ว Both the damage reduction and regeneration last for a few seconds, or until you have been hit 3 times. นี่มัน It การ cannot แค่ be เก่ง manually เพื่อ cancelled. ท่านี่ว่า Because the skill is Yeah, instant, sometimes. it's a great emergency button against dangerous boss slams. ว้าว But ข also อง makes ดี encounters being frozen, despite ของดีมากเลยครับเนี่ย arguably making you freeze ได้ immune. Having โอ้ another ย way ข to องดีเลย self-freeze เนี่ย may be of interest การ to a ตาย few mad แป๊บนึง scientist อะ build creators in the community. เอาเรื่องนั้น Val Lightning Arrow fires a barrage วา of วไร piercing นิ่ง projectiles โอ้ that cause lightning to ไร strike นิ่ง nearby ไม่ได้ targets เห็นนาน when แล้ว they hit an enemy. เหมือนหนังเรื่อง After a short Galaxy amount of time, when Galaxy they เลย collide อะ with terrain, the arrows randomly change direction and continue ย้อนดู flying. ครับ This occurs a เป่า number of times เป่า before ลู the กศร arrows expire. Each arrow can hit the same target once per redirect. Because the arrows travel for a set time ส before กิลยันดูครับ วาวยัน and ดู a set distance, projectile speed modifiers affect the Lightning distance Arrow traveled. อืม High projectile speed lets Yep. you clear out huge Then- areas with them, while reducing your projectile speed increases the chance of them hitting the same target multiple times. ใช่ครับ With very low projectile speed, the skill can hit a Skill single Yandu. target 20 plus times. Val Reap conjures a ring of scythes Hay that quá, deal hay damage là- to all enemies in a circular area. The scythes leave behind a pool of Ôi, blood thatปืน deals เป็น heavy พิษ physical damage over time to enemies standing in it, Reap. and for a short duration after they leave it. Val Reap instantly grants a large number of the blood charges used by normal Reap on use, as well as temporarily เป็นสกิลที่ higher แรง maximum blood มาก charge capacity, substantially powering up the regular version of the skill. Path of Exile Crucible introduces 5 other Val skills we'll review over the skill. next week. Val Animate Weapon, Val Domination, Val Ice Shot, Val Rejuvenation Totem, and Val Firestorm. ๆโทเทมมีโทเทมด้วยนะ This expansion also introduces more ส than กิล 10 ไอเทมยูนิคครับเขายังบอกไม่หมดนะฮะอันนี้ก็แบบว่าบอกแบบว่า Blood มัน Price เผลอ is a unique helmet that has a new จริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นด้วยนะไปหากันเอง maximum life. This does exactly what it implies, causing nearby enemies to start at 92% maximum life. ดูรีเลือดครับ This increases your clear speed หมวก against ต้นเกม all ครับ enemies, รีเลือด especially useful 200 against อย่างโก bosses. ง The helmet's drawback is that it reduces your maximum life, but provides decent life regeneration and block and stun recovery to counteract ว้าว this. ไว้หมวกนี้นะ Tainted ไม่เล่นนะ Pact is an amulet that causes chaos damage over time to heal you while you're leeching life. While the amulet Right, provides right. a decent amount of life leech itself, it'll certainly require a few tricks to unlock its full potential. เคียวได้ไหมโอเวอร์ไทม์ Widow Hail is a unique bow that is What different the- from any other bow in Path of เสีย Exile. ตัวเองเรื่อย As a weapon, it does basically no base damage and doesn't grant any stats of its own, but it does dramatically increase the power of mods provided by your quiver. What? Needless to say, this could produce some pretty ridiculous outcomes โบนัส with good rare or คินเนต unique ฟอร์ม quivers. อีกเปอร์ We'll reveal some of the other ขวดเหรอ uniques over the coming week. มันคือขวดโบนัสให้ขวด Ruthless is a game mode that we released alongside the Sanctum expansion late last ขวดมี year. ประสิทธิภาพขึ้น It's designed to 250เนี่ยเหรอ extreme item scarcity เมื่อกี้ and is challenging 200อะ because you're constantly behind เอ the อ มันเอา item ไปให้ power ขวด curve. อะ So far, it has found a very passionate audience of players who love how rewarding item drops feel in such an austere environment. We have some small improvements to Ruthless and Path of Exile Crucible. Firstly, Eternal Orbs are back Oh my in app. Ruthless. These are an extremely powerful currency item that allows you to imprint an item and restore it if you're unhappy with the result of crafting. We disabled these game-wide 7 years ago because they were far too powerful when combined with all of the different crafting options Path of In-pin Exile na, offered in-pin. at the time. Ruthless does not have the base game's crafting feature set, so we have enabled Eternal Orbs to drop in อ้าว แส Ruthless, ดงอด albeit extremely rarely. ๆไม่อันนี้หมดรูทเลท Ruthless now has its own set of challenges to complete. Like the ones in early Path of Exile, there were a total of 8. เฮ้ย ได้อินโนเซนต์น่ะเล่นอินโนเซนต์ Like we've done in the past, we're hosting a boss kill event at the start of the Crucible Challenge League. It'll be held in ruthless hardcore solo self-out and will require you to kill both the Uber Searing Exarch and the Uber Uber. Hero of Worlds, making it by far Uber. the hardest event we have ever run.
The first place winner will get to work with our design team to add a new unique item to Path of Exile. คือเมื่อกี้ถ้าคุณเดินไม่เร็วพอเนี่ยโดนเป่าปุ๊บเลย VIP ticket to ExileCon in July. If they aren't able to attend or already have a ticket, then they are allowed to sell this one as they see fit. Second and third place finishers will receive a transferable VIP ticket to ExileCon that can also be sold at their discretion. If you'd like to enter the event, just create a character in Ruthless Hardcore Solo Self-Found on launch day. Best of luck to everyone. On the weekend of July 29 to 30 New Zealand time, which is July 28 to 29 for much of the rest of the world, we're going to be hosting ExileCon 2023 in Auckland, New Zealand. While tickets to the in-person event are very hard to get, we'll be streaming the entire event for free. At ExileCon, we'll reveal our latest updates on Path of Exile 2, Path of Exile Mobile, and the next Path of Exile 1 expansion. Make a note in your calendar, tell your friends, งาน and นะ don't miss งาน it. The second day of the Path of Exile livestream ตั๋วบินมาอย่างแพง culminates in a นะ competitive race event between some of Path of Exile's best players. In order to select the 4 competitors, we're going to run qualifier events during the months of April and May. The winner of each event will receive a VIP Oh, Exile ticket, return flights to Auckland and accommodation, and will compete in the race event live on stage. แข่งวิ่ง All 4 qualifiers in the final อ๋อ event ซิกซาเลียน will มี go ผ with ม the 321 version of Path of Exile. แอะเรียบร้อย Which has received a fair amount of early game balance work that will change the racing meta quite a lot. ตาย You'll be able to read more in the patch notes. Once 321 releases next week, you'll be able to solve the new meta, practice hard, compete in the qualifier events, and hopefully win your place on stage in July. Alongside Path of Exile Crucible, we're introducing a few new types of microtransactions. An example I wanted to describe today is that of mannequins. เฮ้ยดิวไทย These are hideout โอ้โหนี่ขายได้ decorations ไง that you can place to show off sets of เอามาโชว์อีกแล้ว microtransactions you've assembled. ของเรา You can ตังค์ equip คน them with เนี่ย your spare micros and pose them in various เอาโมเดล ways. มายืนโชว์ว่า It's ไอ้ also บอกว่า possible ผม to มี swap ชุดนะ your มาดูไว้ the mannequins one, which lets you easily store micro sets to be retrieved later. ก็ตาแขวนชุดครับพูดง่าย Other new microtransactions coming up include ชุดใหม่ ใช่ยังไม่ได้พูดถึง sets อัน of นี้เลย gift items to hand to other players, or even drop in โยน town. ของให้เพื่อนได้แล้วเหรอโยนเป็นกล่องของขวัญเลย Today we're launching 2 นี่ new series ของ of เสีย sport ตังค์ packs, the Lithomancer and อย่าลืม Enchanted. เอาแพดไปซื้อเลย Each tier contains the packs อันนี้ก็น่าจะซื้อได้แล้ว points alongside several exclusive เข้าเกมซื้อได้เลย microtransactions. These packs are only available for the duration of the Crucible League and will leave the store forever when it ends. As always, the microtransactions in these packs are purely cosmetic and do not affect your character's power or progression in any way. The Lithomancer series of supporter packs contains 6 exclusive microtransactions. The Tunnel Bear isn't just adorable. มีหมีเดินตามด้วย It โอ้ also โห delves, like เดี๋ยว and laying down cables. รถใหม่ Apparently, this is what happens when your bear Oi, gets let into me a know, kilo mate. of sulfur. โอ้เหมาะสำหรับคนลงเหมืองอะ Nico. โคตรเท่พอดีไม่ค่อยอยากเล่นเหมืองอะไร Slayer attempts to exorcise Wan. rare and unique demons when you hit them. The souls of defeated demons are แหวนครับ banished แหว to น the depths. ฆ่าแล้วมีเอฟเฟกต์โอ้วิญญาณหลุดเลยว่ะ เอาโดนตี The วิญญาณ ancient stone of the Lithomancer's armor set crumbles It's when you all- take damage, revealing the Armor crimson ชั้น core หลุด inside. The stone reforms if you haven't taken damage โป้เล recently. ย มันทอเปลือก โป้เลย A sip from the ancestral granite flask causes a Karui ancestor to Wakai. appear and surround you in protective wards. The ancestral portal encases you in molten armor when you travel through it. ประตูมอทัล The summoned Yedo, Karui มีพูดด้วย ancestor rallies Mortal into battle, Warrior but honestly seems to have an unhealthy obsession with combat. Go forth and conquer. คองกร Ever want to practice running away from volatiles? The gunpowder foot attachment straps explosives to your legs, dispersing lit gunpowder คน behind อุ you. บาทเลย Be careful, you can only outrun it for so long อย่า before บอก it นะ catches ระเบิด you. โอเค อย่าหาซื้อครับเชื่อผม The Enchanter Pack ตกใจ series หมด also has 6 exclusive microtransactions. ผู้เล่นนะซื้อ The Path of Exile pet ภาค 2 ได้ออกไว Your Exile. We'll just let it speak for itself. เอ้ย It น would ก be แก้ว wrong to do that here. ๆมีพูดด้วยนกแก้ว More mana. นกแก้วพูดได้ Drinking from the bottled storm Jade Flask encases you in a surging tornado, churning up the ทอ ground. ร์นา with โด your ครับ weight. สกิล If you stand perfectly still while wearing the enchanted armor set, it will attract butterflies to flutter around you. เอฟเฟกต์ Be บัตเตอร์ฟลาย careful ครับ not to disturb them. Sick of high ทำไมลบจอเล่น purple appendages? The ritualist's breach ring visually transforms breaches you find into occult summoning โอ้ zones. มีสกินให้บีดด้วยเหรอเนี่ย The enchanter's crafting bench Oh, replaces the right. normal crafting bench in your hideout. เดี๋ยวนี้ขายสกินให้บีดเลย Master artisan. The various crafting stations โต๊ะคราฟครับ burst into life โคตร as เท่ you use them. โอ้
เปิด If you've ตูด ever เปิดตูด wanted to remind your Wow. character who's really in charge, the Bayonet. Puppeteer's back attachment has you covered. It truly Oi, is the puppet. sinister presence pulling the strings. These new packs are available right now at pathofexile.com/purchase. Purchases ซื้อ like เลยครับ these ซื้อเลยครับ directly fund the ภาค ongoing 2ให้ออก development ไว of ๆครับ Path ผม of พูดเล่น Exile นะ 1 and 2. Meanwhile, the Forge and Gemling packs leave the store forever at the launch of the Crucible League, so now's your last chance to purchase them. อ่า Thank you for your continued รีบ support. ซื้อนะฮะเป็น We're about อั to นสุดท้าย start แล้ว the Q&A with มันไม่ Ziggy จะหายไป now. แล้ว After that, we'll post the full patch notes for Path of Exile Crucible. As we approach release next week, our community team will post Crucible's challenges, information on how to update your item folders, more skill gem details, and information on how to prepare for Crucible's launch. On release weekend, we expect to launch the new mystery box and this season's Kerrick's Vault Pass, which can be purchased with points and has a new free track available. Thanks for joining the stream today and checking out Path of Exile Crucible. We can't wait to forge some powerful อ่ะ weapons มี with อะไร you อยาก next ถาม week. ผู้พัฒนาเชิญเลย The Q&A will start shortly, so please get your questions ready. ภาค 2อะไรกันมาโอเคครับ เดี๋ยวผมไปดูหน้าเว็บก่อนว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า เทปรายละเอียดยังไม่มาถึงมาแล้ว โอ้รายละเอียดมาแล้วโอเครายละเอียดมาแล้วมีอะไรบ้างเอ่ยโอเคดูรายละเอียดดีกว่ามีอะไรมั่งเจเวลใหม่อ๋อคืออะไรอ่ะอันนี้ไอซ์ไซทิเบิลอ๋อนั่นคูทิเบิลเดียวเลยเหรอสามารถเอาออกแล้วแบบเราไม่อยากลงแล้วอะแบบเรื่องมันต่ำไปอะฆ่าทิ้งได้เลยถุงมือใหม่ทำอะไรได้บ้างเอ่ย Energy Shield มันเขาบอกว่ามันไม่ได้รับผลใช่ไหมไม่ได้รับผล เมื่อกำลังดูดมานาเงี้ยเหรอไม่ติดช็อคขณะดูดเรตติ้งดูดก็เกือบดูดมานาแรงขึ้นเนี่ยดูดมานาEnergy Shield ไม่แน่ใจว่าเล่นกับบิวอะไรโอ้น้ำมันใหม่ออฟน้ำมันใหม่
สแต็กเคออได้20แล้วนะครับตอนนี้เอาละแพทยังมาอยู่แค่นี้ก็เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วดึกแล้วนอนดีกว่าฝันดีครับทุกคนแล้วเจอกันวันเปิดลีกวันที่ศุกร์หน้าเสาร์คืนวันตี 1 ตี 3วันเสาร์คืนวันศุกร์